Puis de l'Inde, tombeau, monument constellé, vous dont l'intérieur n'offre au regard troublé qu'un amas tournoyant de marches et de rampes. Froid cachot, corridor où rayonnent des lampes, poutre où l'araignée a tendu ses longs fils, blocs ébauchant partout de sinistres profils, toit de granit, troué comme une frêle toile, par où l'œil voit briller quelques profondes étoiles, et des cahots de murs, de chambres, de paliers, où s'écroule au hasard un gouffre d'escalier. Crypte qui remplissait d'horreurs religieuses votre voûte sans fin, morne et prodigieuse. Caverne où l'esprit n'ose aller trop avant, devant vos profondeurs j'ai pâli bien souvent, comme sur un abîme ou sur une fournaise, effrayante Babel que rêvait Piranèse. Entrez si vous l'osez, sur le pavé dormant. Les ombres des arceaux se croisent tristement. La dalle par endroits, pliant sous les décombres, s'entr'ouvre pour laisser passer des degrés sombres qui fouillent, visent de pierre, un souterrain sans fond. D'autres montent là-haut et crèvent le plafond. Où vont-ils? Dieu le sait. Du creux d'une arche vide, une eau qui tombe envoie une lueur livide. Une voûte au front vert s'égoutte dans un puits. Dans l'ombre, un lourd monceau de roches sans appui s'arrête retenu par des ronces grimpantes. Une corde qui pend d'un amas de charpente s'offre, mystérieuse, à la main du passant. Dans un caveau, penché sur un livre et lisant, un vieillard surhumain sous le roc qui surplombe semble vivre oublié par la mort dans sa tombe. Des sphinx, des bœufs, des reins, sur l'étrave accroupis, on fait des chapiteaux pliés décrépits. L'aspic à l'œil de braise, agitant ses paupières, passe sa tête plate aux crevasses des pierres. Tout chancelle et fléchit sous les toits entr'ouverts. Le mur suinte, et l'on voit fourmiller à travers de grands feuillages roux sortant d'entre les marbres, des monstres qu'on prendrait pour des racines d'arbres. Partout, sur les parois du morne monument, quelque chose d'affreux rampe confusément. Et celui qui parcourt ce dédale difforme, comme s'il était pris par un polype énorme, sur son front effaré, sous son pied hasardeux, sans vivre et remuer l'édifice hideux. Aux heures où l'esprit, dont l'œil partout se pose, cherche à voir dans la nuit le fond de toute chose, dans ces lieux effrayants, mon regard se perdit. Bien souvent, je les ai contemplés, et j'ai dit, ô rêve de granit, grotte visionnaire, crypte, palais, tombeau, plein de vagues tonnerres. Vous êtes moins brumeux, moins noir, moins ignoré, vous êtes moins profond et moins désespéré que le destin, cet antre habité par nos craintes, où l'âme entend, perdue en d'affreux labyrinthes, au fond, à travers l'ombre, avec mille bruits sourds, dans un gouffre inconnu tombé le flot des jours.